El día de hoy tocó que hacer este truco acá porque no le dejaron filler alrededor de esa gaveta. Y pues nos tocó que hacer el invento acá con la moldura, porque de otra forma pues nos tocaría que cortar la puerta, pues y no se ve bien. Entonces yo creo que al final esto se ve mucho mejor. Ven, apenas pasa la puerta y desde que ahí solo está el chirroc, pues ya así queda más presentado. No sé cómo lo vean ustedes.